Tuzing kan zate i ruah ṭhin ka thimmi Baibal cacang hi hmun thum ah ka rak rel lai. A hmun khatnak cu Salm fung 139 caang 13nak ah a si lai. Ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pawchung i a ka serter a ka semtertu cu nangmah na si. A pahnihnak ah Peter kuat khat dal khat caang sarihnak Peter kuat khat dal khat caang sarihnak Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ahcun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. A pathumnak ah Rom dal riat caang 20 le caang riat in caang 20 le caang kua tiang. Rom dal riat caang 20 le caang riat in 29 tiang. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Hlarem dawh a kan sakpiaktu Khrihfabu khuaia nan cungah kan i lawm tuk. I tuzing kan i ruah hnga dingmi hi a tlangpi ah Jesuh Khrih bantuk nun ngei u sih tiah ka tar i Jesuh Khrih bantuk nun ngei u sih tiah ka tar. I tuzing thawngṭha chimtu dirhmun in ka dir khawh ca zongah tampi ka lawm i Pathian min zong ka thangṭhat ti kha a Mr. Bik ah van chim tak ka duh. I kei hi thawngṭha chim tikah khi capo chim hi ka duh tuk setsai lo natein ka nu nih a kan chimhmi te ka van i chimh ta hmanh hna lai. I a ruang cu minung kan sinak kha a langhter rua tiah ka ruat i i pakhat pa hi ar hngawng sa hi a uar tuk an ti. I ar an zuat ah hin a fapa te hi ar rawl petu lengmang si ve rua. I voikhat cu ar hngawng cu uar tuk kaw a pa nih cun ar hngawng hi vei Thantlang tiang khi va sau sehlaw ti ka duh eh tiah ti an ti. I cu zong cu ei khawh dih ding dawh khi si. I a fapa te nih a rak ti ve mi cu ka pa Thantlang tiang i ar rawl va pek hnga ding cu ka zuam bak lo ti ve an ti. I ma cu a pa nih aa tinhmi cu ar hngawng sa ei kha ani a duhnak kong kha a chim ve. A fapa te tu nih khan cun ar rawl peknak lei khel kha kha khan a rak i lak ve hoi i kha lei khel kha a rak leh ve. I cucu minung kan sining ah hin ho cio paoh nih kan ruahmi te kha um cio. Kei nih ka ruah ve mi um i nannih zong nih nan rak ruah ning kha um ve. Kha tikah khan hika lei i bia kan chimmi kha kei ka ruah ning te kha um ve ko bu ah nanmah nih nan rak ruah ning lei khel in nan rak i lak ve si si ah khan cun aa khah lo caan zong kha a um kho i mah cun minung kan nunnak hin a rak biapi ngaimi cu a chimtu nih zeiset te dah a chim duh taktak ti hngalh khawh le rak i fian kha a biapi ngai. Culo ahcun a pingpalo in i lehnak kha a rak um ṭheo tawn. I Bible ca kan relmi chungah hin kan vun lut lai i Salm 139 caang 33nak i kan relmi cu kan pum chung thil vialte hi Bawipa nangmah nih na ser dih, ka nu pa chungah a ka semtertu zong hi nangmah na si tiah a ti tikah kan nu pa chung i a kan semtertu hi kan pa le an rak si lo tinak a si. Pathian a si tinak kha hi kan Bible ca chung hin kan hmuhmi a si. Cun minung kan nunnak ah hin kan rak i fian a herhmi cu hi vawlei cung ah hin zei ruang dah ka rak nun ve, zei ruang dah hi vawlei cung ka rak chuah ve ti kha kan i fian a hau. I cucu kan i fian khawhnak hnga ding caah cun a kan chimtu, a kan chim khotu cu a kan sertu Pathian kha a si. A kan sertu nih zei ruang ah dah a ka ser duh, zei ruang ah dah a ka ser hnawhchan ti kha a hngalh i cacun zei ruang dah hi vawlei ah ka hung um ve, zei ruang dah hi vawlei hin ka hung chuah ve ti cu Pathian nih a kan hngalhmi a si caah Pathian kha Bawipa zei ruang dah na ka ser ve, zei ruang dah hi vawlei ah hin nunnak na ka hmanter ve, zei ruang dah HBC member na hi na ka siter ve ti kha kanmah hi kan hal hlah u, Pathian tu kha hal ko u. Pathian nih a kan chimh ko hna. Nizan tihni ah hika siangpatali kan timi hi kan pa kan pu Sia Sia Khaw HBC ah tipil ing master bikmi kan pa kan pu tipil a rak innak a si. Cute cu daw tein tipil a rak innak philh lonak hnga ding caah tiah inn kan sak i nizan tini ahcun pekchanh thlacamnak kan tuah. I kha lio i siangbawi a rak ṭuanmi hna a hlei in Carson siangbawi te nupa an sining vun ruah tikah ziah America ram mah tluk a nuam komi kaltak in hi Laitlang a nuam lo taktakmi minung hmanh a thu a thengmi sinah rak rat in rian an ṭuan hnga ruah awk ṭhalo khi si. A ruang cu Pathian nih a kan fial hnawhchan, Pathian nih a kan duhpiakmi, a kan tinhpiakmi kha an rak i fian tuk ve caah vawleicung nunnak kan timi hi Pathian duhning tein hman ding kan si an rak ti ruangah Laitlang an hung phanh i cuticun rian an ṭuan i Sia Sia Khaw nih cu an rak ratpi hnawhchanmi Jesuh Khrih cu a rak cohlan i tipil a rak inmi zong kha a si ti kha kan hmuh vemi a si. Isa cun kannih cio zong hi a pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu zei ruang ah dah vawlei ah hin na chuah ve? Zei ruang ah dah vawlei ah hin na um ve ti kha ruat hmanh. Cu kong te cu tlawmpal te vun chim tak ka duhmi a si. Nihin ni ah nang le kei cu minung in kan hung chuak. Asinain a cheukhat cu hngerhte in a chuakmi zong an um. Hngerhte te pawl an um. Buṭit khau bak zong an rak um. Cenghngia te hna zong an rak um. Vui te hna, saram te hna zong an rak um i cu ahcun thingkung ramkung in Pathian a rak ser vemi hna zong kha an rak um i kha vialte kha Pathian nih tinhpiakmi ngei cio tein a rak kan ser dihmi kha kan rak si. Nihin ni ah a cheukhat cu dawh ngai in a kan sermi kan um, a cheukhat cu muichia ngai in a rak kan ser vemi kan um, a cheukhat cu der ngai tein a rak kan sermi kan um, a cheukhat cu hme tein a rak kan sermi kan um, a cheukhat cu nganpi zawn a kan sermi kan um. Kha vialte cung zongah khan Pathian nih kan dernak te zongah tinhpiakmi a rak kan ngeih ve. Santlai lo te kan rak sinak cung zong khin Pathian nih a kan hman duhnak zawn te khi a rak um ko cu. Kan ruah set lo ca khin si. Cucu ruah ṭhan kan hau. Innchung khuakhar khuasak tintuknak caah kan herhmi tampi um. Inn ṭhaṭha, lo ṭhaṭha kan herh. Rawl chuannak um ṭhaṭha kan herh. Kha bantukin a biapi tuk lem lo kan ruahmi puanchia tiang hmanh khi kan rak herh. Puanchia tiang hmanh khi innchungkhar khuasak tintuknak ca khin a rak herh ve. Cu bantukin hi vawleicung Pathian nih vawlei pumpi le minung a kan ser tikah hin santlai lo te ka si aa timi hna zong khi Pathian nih herh ve caah tiah a rak kan ser vemi kha kan rak si ko. Caan tampi ahcun kan tlamtlin lonak hna kha kan i zoh i kan ngaih a chia ṭheo tawn. Pathian caah san ka tlai lo ti hin kan rak ti ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw khat khan Pathian nih a rak kan timi si lo i kan santlaih lonak cung te zong khan Pathian nih ser hnawhchan te a rak kan ngeih ve ko i kan santlaih tuk tuk ko zong ah khan kan santlaih tuknak cung khan Pathian nih hman a rak kan duhnak zawn te kha a rak um ve ṭhiamṭhiam ko. Cucun nihin ni ah hin minung hi hi vawlei cung i kan rak rat kan rak chuah tikah hin santlaihnak zeimaw te Pathian caah kan ngei dih ko ti kha kan hngalh bak a hau. Caan tampi ah nulepa nih an kan hrin tikah fa ngei rih hlah usih tiah an kan ti i mah bu in an kan hrinmi zong kan um kho men. Ngaknu tlangval i duhnak in a kan hrinmi zong kan um kho men ko. Nu le pa nih hin fale caah khithin tikhin va si te hna seh tiah planning ngaihpiak loin hrinmi kan um kho men. Sihmanhsehlaw kha chung zong khan Pathian nih cun planning te a rak kan ngaihpiak ziar cang. A kan duhsak piakmi te a rak um dih. Cucaah cun nihin ni i vawlei i kan hung sem ve hi, nihin ni vawlei i kan hung um ve hi Pathian nih kan ca hin tinhpiakmi kan rak ngei dih ko. Khate kha kan i fian taktak a hau ee ti kha khakha chim ka duhmi a si. Cuahcun a sawhsawh a rak i ruat hlah. Pathian nih a sermi thil, a timhtuahmi thil a tlamtlin khawhnak hnga ding caah ser vemi na si, umter vemi na si. Ka santlai lo ee, kaa dawh lo tuk ee, ka thazaang um lo tuk ee tiah thachiatnak in rak i la hrimhrim hlah ti kha a pakhatnak bik ah chim ka duhmi a si. I pahnihnak ahcun zei ruang ah dah vawleicung hitihin Pathian nih timhtuah piakmi a kan ngeih ve ko bu ah hin harnak hi kan ton lengmang, ngaihchiatnak hi zeicahdah kan ton lengmang? Hi kong hi Rom dal 8 cang 20 le cang 8 le cang 20 le cang 9nak ah khan kan hmuhmi a si. I a pakhatnak ah cun Pathian nih a dawtmi hna le amah nih a kawhmi hna caah cun tiah timi biafang kha kan hmuh. Pathian nih a dawtmi hna, Pathian nih a kan dawt. Cu bantukin, oh sorry, Pathian a dawmi hna, kanmah hi Pathian a dawmi kan si cang. Cun amah nih a kan kawh fawn. Khakha Pathian he pehtlaihnak kan ngei tinak kha a si. Cucu phundang kan chim si ahcun Pathian fale tiah timi pawl, kanmah zumtu pawl kha kan si ti kha si i kha bantuk fale pawl caah Pathian a zummi hna pawl caah khan tinhpiakmi te a rak kan ngeihmi kha a um i a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun aa tinhmi ning in Pathian nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah tiah ti a si i Pathian nih a kan tinhpiakmi kha um i Pathian nih aa tinhmi te kha um i kha ning te khan hun kan kawh i cucu a hun kan kawh hnawh chan cu zei ruang ah dah si kan ti si ahcun a fapa Jesuh bantuk kan hei sinak hnga ding caah khin a kan tinhpiakmi si. Fapa Jesuh bantuk kan si ve nak hnga ding ca khi khikhi a kan tinhpiakmi a si ti kha kan hmuh ve mi a si. Cun zeizong vialte hi a ṭha lei in serpiak ko hna ti i zeizong vialte tiah timi hi kan zoh tikah kan ṭhatnak lawngte kan dinfelnak lawngte kha an rak si hlei lo. Zeizong vialte timi chungah hin kan ṭhatlonak, kan palhnak, kan sualnak, kan i chuahsualnak te hna, cun kan dam lo tukmi te hna, cun leiba kan ngeih tukmi te hna, kan i nuamh lonak te hna, cun kan i ṭhenmi te hna le kan dawtmi hna an va thihmi hna tiang khin aa tel dih ko ti si. Cacun zeizong vialte timi chungah hin ṭhatnak lawng a rak si lo i kan ṭhatlonak, kan tlamtlin lonak tiang khin khi tiang khin zeizong vialte kha an si dih i cu zeizong vialte cu Pathian nih kan ca hin a ṭha lei hin a rak kan salpiak lengmang ko ti kha kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi Calvary vailam cung ah vailam tah ah a thi ti kha kan hmuh i Kawl holh cun a singte an ti sar thi in a thi tiah zumlotu hna nih cun an kan ti piak i kha bantuk kong i vei khamhnak va hmuh hnga ding kha cu a si kho lo tiah a titu zong an um. Sihmanhsehlaw kha bantuk a singte timi sar thi i thihnak chung hmenh kan dawkaw nihin ni ah kan nih khamhnak a kan serpiak i khamh kan va sinak cu a si ko cu. Cacun minung mit in a ṭha lo tiah timi a si ko bu zong ah khan Pathian nih a ṭhatnak lei khel in kha thil kha a rak canter ve ko ti zong kha kan hmuh khawhmi a si. Cacun changreu pakhat khi a thaw taktakmi changreu khi khi changreu a chuah khawhnak hnga ding caah zei pawl dah aa fonh kan ti si ahcun changvut ti bantuk cun soda cun cite cini arti chiti ti bantuk vialte kha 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 changreu nawng pa kha a vun nawn a vun nawn a vun sar a vun sar i zoh dawh tein a vun sar hnu ahcun a vun reu ciammam i a thaw taktakmi changreu ah a hung i chuah ko. Sihmanhsehlaw kha changreu chung i aa telmi changvut kha amah pi lawng hin bar u law a thaw lo taktakmi si. Chiti pi lawng hi ding u law kan chungah kan tlik ko lai. A soda pi lawng hi ding u si law har ngai cu mu. Hi kha bantuk kha si. Sihmanhsehlaw kha bantuk pakhat tete cio cun a thaw lo ngaimi pawl kha an hun i fonh ciammam i changreu ah hun i ser tikah cun kan uar ngai ngaimi ah a cang ko ee ti kha kan hmuh i cu bantukin nihin ni ah hin na palhnak cung zongah na sualnak cung zongah na tlamtlin lonak cung zongah na dinfel tuknak cung zongah kha vialte kha changreu nawng pa Jesuh kha pe ko hmet amah nih a cawh dih a cawh dih lai i a sunpar lingannak caah a hman ko lai ti kha kan hmuh khawhmi si. Hiti kan ti tikah va sual u va palh u kan tinak kha a si lo. Minung kan timi cu caan tampi ah kan i theih ko na rawraw hin kan palh sualnak caan zong tampi um. Kan sual sual caan zong tampi um. Kha vialte kha thachiatnak ah kan hman ciammam i lungdonghnak ah kan hman a si siah kan cun kanmah pum rawhnak leng ah Pathian sunpar lingannak zong kha a lang kho ṭheo tawn ti lo. Caan tampi ahcun dingfel tein um kan i zuam tuk ko bu hin dakaw ningzak hmualpho ko hin din lonak hna kan rak tuah ṭheo tawn cu. Ka ruat ṭheo tawn. Hi bantuk te hna pawl hi zeicahdah a si hnga? Kan uar lo tuk komi te hna kan cung a hung tlun ko te hna hi Pathian nih keimah ti thinlung put kan ngeih khawh lonak hnga ding caah a rak kan merh tak. Bawipa dawtnak vel kan herh zia kha fiang hna seh ti a kan chimhhrinnak te hna an rak cang ko dara maw ti khi ka ruat ṭheo tawn i cuacun kha bantuk tlamtlin lonak kan ngeih pah bu te zong ah khan Pathian sinah i pek peng i Pathian sinah kar hlan peng ding kha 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 Pathian nih hin a kan duhpiakmi a si ko. Israel miphun pawl Egypt sal i an hung chuah tik zongah thatsaram i an nunnak an hmannak zongah khan kan hmuhmi cu kha thatsaram nunnak an hmannak ah Pathian nih kaan chuahpi hna lai, kaan umpi hna lai a ti ko hna bu ah khan an nun lam kha a rak tluang hrimhrim lo. Pathian nih a umpi ko hna bu ah khan sui caw fate hna tu kha an rak ser i siasal te hna tu kha an rak biak i kha zong ah khan Pathian nih a rak chimhhrin pah hna. A thah tiang hna zong kha a rak thah pah hna. Cuticun nunnak an rak hmanmi te hna kan hmuh tikah hawi hnu ahcun kha chung khan Pathian nih tampi a cawnpiak, a cawnpiak, a cawnpiak hna i Pathian a ṭhat zia le Pathian zeitluk in dah velngei Pathian a si zia hna kha kha chung khan an hun i fian tikah cun Pathian sinah khan an i lawm ṭhan i Kanaan ram hna zong kha an va phan ti kha kan hmuhmi a si. I kan Khrihfa sinak ah hin kan duh lomi thil chungah khan khat khan kan tlak caan zong kha um ṭheo tawn i kan duh lomi thil kan tuah caan zong kha um i cun kan duhmi thil Pathian nih a ṭha a timi zong kha kan hun tuah tikah khan kan i lawmh caan zong kha caan tampi um ve. I minung kan sinak ah hin zumtu kan sinak ah hin a si khawh chung in thil ṭha lawngte co dih usih ti hi kan duh i cucu kan thlacamnak hi a si lengmang. I pastor tar pa nih hin a ka dawt ngai i tu tiang zong hi zing fatin te hi thlarau lei thazaang laknak hnga ding te khi catawi tete hi a ka kuat tawn. I cu a ka kuatmi chung cun pakhat te thlacamnak kong a ka kuatmi um i ka uar ngai ve. Mucite cu nan theih cia zong a si ko na natein ka hun chim ṭhan ko lai. I zeicaah dah zumtu hna nih hin thla kan cam ning hin a si khawh lo, thla kan cam ning hin kan hmuh lo ti khi biahalnak a hung um. Sihmanhsehlaw Pathian in thla kan cammi hi ṭha tein a kan leh ko ee. Zumtu hna pawl nih hin thazaang ṭhawnnak hnga ding caah hin thla kan cam a ti. Sihmanhsehlaw kannih kan ruahnak ahcun ung phuah ti bantuk hrawng hin kan thazaang hi a hun kan ṭhawnter lai i tlik le per le choi te kan duh lai i thingtum ngan ngan zong kan leh dih lai i thingtum tangtang zong kha kan ceh khawh dih rua lai ti hin kan hei ruah hnga. Khat khan a rak si lo. Pathian nih a rak kan pek dan cu khati thingtum tlangtlang kan ceh khawhnak hnga ding caah rianṭuan awk tete tu kha a kan pek i khat khan rian cu kan ṭuan i kan thazaang kha hung ṭhawng deuh thluahmah i tuan deuh ah cuai hra kan cawi khawh mi te hna kha hawi nu cun kan hun ṭuan deuh ahcun cuai 15 kan cawi khawh, kan ṭuan deuh si ahcun cuai 20 cawi suam cuai 30 ti bantuk kan cawi khawh chin thluahmah i khat khan rianṭuan awk tu kha a kan pek i a herhmi rian tu kha kan ṭhawn khawh nakhnga ding ca khan a rak kan pek ee a ti. Cun a pahnihnak cun fimnak kan hal i ti. Solomon siangpahrang pa bantuk a ka pek rua lai, ung phuah ti bantuk phun kha a ka pek rua lai tin kan ruat na tein kan khan a rak si ti hoi lo. Khi phichuah ding kan nunnak ah a har ngaimi biaceih khuakhan awkah a har ngaimi thil te hna tu khi a hun kan pek i kha chung khan zeitindah a ṭhat hnga ti kha meeting hna a kan tuahter i a kan ruahter i Pathian duhning hna a si hnga maw tiah Baibal ca hna a kan relter i khat khan kan thluak hi rian a ṭuanter i cuticun fimnak kha duhsah duhsah te tu khan a rak kan pek. Khati si lo i direct pipi a kan pek colh lengmang sia kan cun mi thuthu kan i chuah dih lai cu. Sihmanhsehlaw mi thuthu kan si lo nak hnga ding caah khan a kan pekmi tu cu tuaktan awk ah har ṭung natein va tuaktan khawh hnga dingmi buaibainak te hna tu khi a rak kan pek ee a ti. Cun rumnak kan har le ti. Bawipa rumnak ka pe, suingun chawva tampi ka pe tiah kan ti i a kan pekmi cu rian ṭhaṭha a kan pek. Cun fimnak a kan pek, thazaang a kan pek, caan ṭha a kan pek i khat khan rian ṭuan u, nan ṭuan cun pei nan rum lai cu a kan ti. Cun palinak ah ralṭhatnak, Bawipa ka ralṭhat khawh nakhnga ding caah tiah ralṭhatnak kan hal i sihmanhsehlaw a kan pekmi cu tei ding ral ṭihnung kha a kan pek ee. Tei ding ral ṭihnung kha a kan pek. Kha kha va doh hi ralṭhat nan duh si cun mi hi va doh hmasa na tei si si ahcun makha mi ralṭha ti na si ko lai ti si. Kha bantuk lo khan Pathian nih a sawhsawh in a kan pe duh lo ti kha kan lungsaunak Bawipa mi lungsau ka si khawh ve nak hnga ding caah tiah thla cu kan cam i sihmanhsehlaw a kan pekmi taktak cu zeidah si ti si ahcun hngah a haumi minung pawl hna kha a kan pek. Lai lei cun Kha rak i thawh cang rak ra cang ti e e ka ra cang ka ra cang ti mah le i sar di rih lo ka ra cang hei ti ṭung. Kha bantuk kha Kawlram style tam ngai cu mu. Kha bantuk kan hun theih hna ti khan kan ai puang ngai. Sihmanhsehlaw puan lo te khan e hi bantuk hi a tlamtlin lo hi ta ti tu khan lungsau tein thinfual tein hngah khawh kha bantuk pawl kha mah kha bantuk ding ca tu kha a rak kan pek ee. Cun dawtnak ka ngeih khawhnak hnga ding caah tiah dawtnak kan hal ee. Sihmanhsehlaw a kan pekmi cu zei a si cun bawmh a haumi mihar pawl hna kha kan inn hna kha an rak phanhter hna. Kan pawngkam hna khan a umter hna. Kha bantuk kha va bawm hna kha dawtnak ngeih na duh si ahcun hi bantuk pawl hi va bawm, hi bantuk hi va daw hna tiah khin a kan pek i sihmanhsehlaw kha bantuk a kan pekmi kha kannih nih kan bawmh duh ṭung hna lo si ah khan cun kan halmi le kan i nunpimi kan tuahsernak kha a lingtlet tu kha rak si ee. Miṭha si hi kan hal cio. Miṭha kan si khawh nakhnga ding caah tiah kan ti i miṭha kan si khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih caan rem caan ṭha hi a rak kan serpiak lengmang ko ee. Sihmanhsehlaw cu chungah cun kannih nih kha caan rem caan ṭha te kha kan hman thiam lo si khan cun miṭha zong khan kan i chuah khawh ding kha a si lo. I cacun kan halmi paohpaoh hi Pathian nih hin cun a kan pek dih ko. Kannih nih cun kan duhmi Pathian tu nih cun kan duhmi kha pek si loin kan herhmi tu kha a rak kan pek ee tiah a ti i cute cu ka lungtling ngaingai. Nihin ni ah hin kan hal ning hin kan pe dih seh law nihin ni ah hin mi thathu ah kan i chuah dih lai. Zeihmanh lo kan i chuah dih lai. Sihmanhsehlaw mi thathu kan si lo nakhnga ding caah ningcang tein Pathian nih a kan pek kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cun kan nunnak ah hin harnak timi tete hi kan tuar ko lai. Na lungkhan ning zong a si lai lo. Sihmanhsehlaw kha chung tu ah khan Pathian rianṭuan ning hmuh thiam le cohlan khawh kha a biapi i Bawipa hi cungah hin zeidah na ka duhsak piakmi a si ti te kha khate kha kannih nih kan ti lengmang ding kha a rak herh. I pathumnak ah cun Jesuh bantuk si cu zei bantuk khi dah a va si timi kha khate kha kan zoh ṭhan lai. I Pathian nih a kan timhpiakmi cu a Fapa Jesuh bantuk kan va sinak hnga ding caah khan a si i, i cu kan si khawhnak hnga ding caah cun zeidah a hau? Peter kuat khat dal khat cang cang sarihnak ah khan kan hmuhmi cu hneksaknak nan inn cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak ding caah khan si. A ṭet khomi thil paoh hi hneksak an si dih. Sui hmanh zong hi hneksak a si ve. Cu bantukin nan zumhnak zong hi hneksak a si ve ṭhiamṭhiam ee. I hi Baibal ca kan zoh tikah kan zumhnak zong hi a rak rawk kho vemi a si ko hih. Kanmah lei khel in mu a rawk kho vemi a si. A ṭet kho vemi khi a rak si. Khakha thil kha hneksak a rak hau ve tiah ka hin kan hmuhmi kha a si. Mah cucun nangmah le keimah cu chim lo Jesuh hmanh kha hneksak hmasa a rak si. Tipil a ve ing i a hung chuah le cangka khan thatsaram ah khan khuachia nih khan a kalpi i a va hneksak. A pakhatnak ahcun pawcawmnak in lung kha changreu ah canter tiah an rak ti i pawcawmnak in hneksak a si. Sihmanhsehlaw khakha a tei. A pahnihnak ahcun Pathian bia kha ningcang lo i hman ding caah khan innsang zuan ding khan a fial. Sihmanhsehlaw na Pathian cu hneksak hlah tiah khan a ti. Cun a pathumnak ah cun vawleicung khuaza kip kha a zohter i vawlei sunpar lianhngannak pawl kha a zohter i hi vialte hin na hmu maw? Voikhatte na ka biak a si ahcun hi vialte kaan pek dih lai ti. Vawlei rumnak vialte, sunpar lianhngannak vialte, minthannak vialte kaan pek dih lai a ti. Jesuh nih a timi cu Bawipa na Pathian lawnglawng kha na biak lai tiah na cathiang ah Baibal cathiang ah kan hmu a ti i a rak bia duh lo ti kha kan hmu. Hi cun kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong hi hneksak a si ve i cu hneksaknak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a rak tei ti kha kan hmuh. Hi cun kannih chin chin hi cu nifatin kan nunnak ah hin hneksak peng kan si ko. Nihin ni kan ram a chiat lio caan ah hin, kan ram a ṭhat lo lio caan ah hin, ei awk din awk kan har lio caan ah hin a phunphun in kannih zong hi hneksak kan si ve. Hi hneksak kan si lio ah hin Bawipa keimah cung theng ah hin hi thil hi zeicah na tlunter tiah kan ti khawh men. Kha na ngaihchiatnak zong kha nangmah rawhralnak caah Pathian nih a hmanmi si lo. Kha na ngaihchiatnak zong kha Pathian nih nangmah ṭhannak ding ca tu ah khan a rak canter lehlammi kha a rak si. I ca cun kha na tonmi thil a har tiah na timi cungah khan na lung va dong hlah. Bawipa nih zeidah a ka duhpiakmi a si ti tu kha Bawipa duhnak tu kha zoh khawh vai zuam ko. I kan naupa pakhat pa hi na rianṭuan a tlamtling maw tiah ka rak hal. I a ka timi cu aa rua ti. A tlamtlinnak in ka ṭuan. A tlamtlinnak in ka va um a ka ti. I khialei cu Kawl holh le Lai holh kha a rak cawh i kan naupa nih cun na sinpi maw ti khin hei i lak i sinpitnak in ka um ko hih a rak ka ti. Cu khua ka ruat lengmang i zumtu mi hna kan nun hi tlamtlin tuk nun khi a rak si lo. Tlamtlin lomi chungah hin tlamtlinnak in Pathian mithmai zoh te rak nun tu kha a rak si deuh ti kha cu nih cun a ka hngalhter i cu kan naupa bia cu nihin ni tiang hi ka philh kho. Cacun zumtu kan si hnu ah hin Pathian nih a kan umpi cang, Thiang Thlarau nih a kan umpi cang kan ti ko hnu zong ah ka tlamtling tuk lai ti kan i ruah si ahcun cucu zumhpalh ah kan cang kho men. Tlamtlin lo bu te khan tlamtlinnak in amah Pathian mithmai zoh in kar hlan kha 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 kan Bible ca nih a kan duhpiak deuhmi le Pathian nih a kan duhpiak deuhmi a rak si. Suisar pa hi bia an rak hal an ti. Zeitindah na sui a thian hi na hngalh khawh? Na sui a thiang le thiang lo zeitindah na hngalh khawh tiah bia an hal an ti. Cu suisar pa nih a lehmi hna cu ka sui a thian le thian lo ka hngalh khawhnak cu ka sui kha hitin ka vun zoh bak ah khin keimah le keimah kaa hmuh a si ahcun thlalang bantuk in a vun ka cerh a si ahcun ka sui a thiang cang ti kha kaa hngalh khawh ee. Cu bantukin na nunnak ah ka nunnak ah hneksak tampi kan si ko lai. Kha chungah khan na nunnak ah ka nunnak ah kha bantuk hneksaknak chungah khan Jesuh Khrih a lang a si siah cun a thiangmi zumtu, do a tlami zumtu, Pathian sunpar lingannak a langhtertu zumtu timi kan si ko lai. Cacun zei bantuk thil kan ton paoh ah kan i lawmh caan zongah kan har caan zongah tukforhnak thukpi chung i kan pil si zongah kha chungah khan Jesuh Khrih a langhmi kha midang nih an rak hmuh a si si ahcun cucu kannih cu dotlami zumtu kan si lai ti kha hika in hun chim tak ka duhmi a si. Hi hneksaknak kan ti tikah hin hneksaknak hi phun phun um i harnak in hneksaknak a um, cun fawinak in rumnak te hna zong in hneksaknak hi a rak um i kha vialte cungah khan Pathian muithlam na nunnak a leng maw ti kha i zoh lengmang kha kan hauhmi a si. I a tlangpi kan chim si ahcun a pakhatnak ah vawleicung i kan sem hi Pathian nih duhpiakmi, tinhpiakmi ngei bu tein kan hung um cio hi a si ti kha a pakhatnak ah i hngal u si law, thei u si law. Cucu a kan duhpiakmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah khan Pathian mithmai kha zoh peng ko hna u sih. Cun pahnihnak cu vawleicung ah harnak hi kan tonmi hi hihi Pathian nih harnak a kan tonpiakmi hi dan a kan tat kha rak si lo. Caan tampi ah anih cu harnak a tong i Pathian nih dan a tat hna ee tiah kan hei ti. Dan a ka tat rua ee tiin kan hei ti. A ngaite kan ti si ahcun Job zong kha vawleicung ah a fel bakmi a si ko bu ah a cungah khan Pathian nih harnak a rak tlunter ko, hneksaknak a rak tlunter ko. Kha vialte kha Pathian nih cawisan chinchin a rak duh ca tu khan a rak si. Ni ni ah kan tonmi harnak vialte hna zong hi, kan retheihnak vialte hna zong hi, pawcawmnak hi kan harnak vialte hna zong hi, hihi Pathian dantatnak ah ruat hlah usih. Kan vanchiatnak zong ah ruat hlah usih. Hi cungah hin Pathian zeidah aa phuan lai ti tu kha a pahnihnak ah hin zoh hna usih law, pathumnak cu cu hneksaknak kan inmi chung cun kan nunnak ah hin Jesuh Khrih muithlam lang sehlaw cucu amah Jesuh bantuk kan sinak hnga ding caah Pathian nih a kan tinhpiakmi cu a si ti kha tuzan le tuchun caan ah chim ka duhmi le Pathian thawngṭha i hrawm dingin nan sinah chimphuan ka duhmi a si. A thei ngaitu kan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.